Tahukah kamu bahwa flamingo mendapatkan warna pink mereka dari makanan? Mereka makan udang dan ganggang yang kaya akan pigmen karotenoid yang membuat bulu mereka berwarna cerah. Flamingo juga dikenal karena kebiasaan berdiri dengan satu kaki, yang membantu mereka menghemat energi dan menjaga suhu tubuh. Hewan ini hidup berkelompok besar di danau dan laguna yang dangkal di seluruh dunia. Flamingo, burung yang indah dan unik. Jangan lupa like dan subscribe untuk lebih banyak fakta menarik.